21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Hakha ah cozah rianṭuanmi minung pahnih nih an Facebook cahmai ah CDF thazaang peknak an langhter caah an tlaih hna. Texas sianginn kahnak ah a tlawm bik ngakchia 19 le upa pahnih nunnak a liam. Chimpung khua PDF training limnak tuah lio ah a thimi mipi hna le PDF pasalṭha hna cu NUG nih minung pakhat ah singhra cet a bawmh hna. US, Australia, Japan le India fonh nih Myanmar kong ah cathanh an chuahṭi. Japan ram i ralkap training pekmi Lieutenant Colonel Hlun Mu nih Kawlram mipi hna zalonnak a hrawh tiah Human Rights Watch le Justice for Myanmar nih an thanh timi tlangtar pawl kan chim la. Japan ram i ralkap training pekmi Lieutenant Colonel Hluan Mu nih Kawlram mipi hna zalonnak a hrawh tiah Human Rights Watch le Justice for Myanmar nih a thanh. Japan cozah sinah Kawlram ralkap bawi pawl ralkap training kai ti lo ding in le ralkap bawi hna nih Kawlram mipi cungah hremnak an tuahmi a um le um lo hlathlai ding in Human Rights Watch le Justice for Myanmar nih a hal hna. Japan Defense Ministry nih Kawl ralkap nih hriamnam a ngei lomi mipi hna cungah hriamnam hmang in a dohnak pawl cu 2021 March ni 28 ni ah ram 11 hna fonh in an mawhchiatnak cathanh an rak chuah. Uknak lak hnu ah Japan cozah nih democratic uknak dirh ṭhan ding le Aung San Suu Kyi tel in cozah bawi pawl zong thlahpiak ding in a hal. Japan nih Kawl ralkap pawl ralkap training a pek pengmi hna cu Kawl ralkap a tha a ṭhawnter pinah Kawlram mipi hna hremnak caah a herhmi zung rianṭuantu hna zong a bawmh hna. Cucaah Japan cozah nih ralkap training pek ti lo ding in le Kawl ralkap hna nih hremnak an tuahmi vialte makter ding in Japan cozah sinah kan hal tiah Justice for Myanmar i biachimnak nawlngeitu Yetana Maung nih a chim. Chimpung khua PDF training limnak tuah lio ah a thimi mipi hna le PDF pasalṭha hna cu NUG nih minung pakhat ah singhra cet an bawmh hna. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Chimpung khua ah PDF training tuah lio ah sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak hnawh hna caah PDF le mipi a nunnak a liammi cu NUG nih minung pakhat ah singhra cet a bawmh hna tiah ralbawi Kalung Battalion sin in kan theih. NUG cozah runvennak lei wanci sin in bawmhnak cu March ni 18 ah ralbawi Kalung Battalion nih an cohlan i ni 21 ah a nunnak a liammi chungkhar hna sinah an pek tiah a chim. Ralbawi Kalung Battalion nih Chimpung khua PDF training limnak tuah lio February ni 26 zinglei suimilam 9 le cheu ah sac ralkap nih Mi-35 vanlawng in bomb in a kan thlak caah PDF minung pathum le mipi minung paruk an thi i khuami minung pahnih zong vanlawng in an kalpi hna tiah theih a si. Phaisa bawmhnak pekmi NUG runvennak wunci zong ralbawi Kalung nih tantakmi chungkhar aiawh in aa lawm i ram pumpi a daih tiang pehzulh in ka doh lai tiah biakamnak a pek. Hakha ah cozah rianṭuanmi minung pahnih an Facebook cahmai ah CDF thazaang peknak an langhter caah an tlaih hna. Chin ramkulh Hakha khua ah ramkulh fimthiamnak zung in ṭuanṭhan le ramchung ngunkhuai zung in ṭuanṭhan pakhat nih an Facebook cahmai ah CDF thazaang pek dirkamhnak an langhter caah May ni 24 ah tlaih an si tiah sac ralkap thawngzamhnak nih an langhter. An tlaihmi hna hi ramkulh fimthiamnak zung ṭuanṭhan Pi Vung Hoi le ramchung ngunkhuai zung in ṭuanṭhan chang Pi AA Maw hna an si. An tlaihnak hna a ruang bik cu an Facebook cahmai ah CDF dirkamhnak thawngpang an share. CDF he pehtlaihnak an ngei tiah hramhram loin sual an phawt hna. US, Australia, Japan le India fonh nih Myanmar kong ah cathanh an chuahṭi. Australia, US le Japan le India fonh hruaitu hna nih Myanmar ram ah democracy lam zawh ṭhan ding in le ramchung nuhrin covo buarnak kong ah an lungre a theihnak kong an langhter. May ni 24 ah kuat hruaitu panga hna fonh in cathanh an chuahmi ahcun Myanmar ram democracy lamzawh ṭhannak ding ramdangmi le tlaihmi dihlak thlah ṭhan ding in cun sullam a ngeimi biaruahṭinak tuah ding in siseh, minung cio zawnruahnak he bawmhnak lamphih lo ding in halnak cathanh an chuah. Cun ASEAN hruaitu hna nih Myanmar ram kong ah an i zuamnak cungah an i lawmhnak kong le ASEAN lungtlinmi panga zong a tak in tlinter ding timi hna zong an telh chih. Hi ramli lakah Australia rammi chawletthiam Sean Turnell cu sac ralkap nih an tlaih i taza a cuai. Quad timi phu cu US, Australia, Japan le India ramli hna nih ral lei ah siseh, chawlehnak lei ah siseh kan i bawm lai tiin phu an dirhmi a si. Texas sianginn kahnak ah a tlawm bik ngakchia 19 le upa pahnih nunnak a liam. May ni 24 cawn nihnih ni ah kum 18 upa Uvalde High School siangngakchia pa nih meithal in a kah hna caah siangngakchia 19 le sayate pahnih an thi tiah nawlngeitu nih an langhter. Tuan ahcun ngakchia 14 le saya pakhat an nunnak a liam. Asinain hliamtuarmi cheukhat sizung ah an nunnak a liam ṭhan caah a thimi dihlak hi siangngakchia 19 le sayate pahnih an si tiah thawng an thanh ṭhan. A kaptu tlangval note hi law enforcement hna nih an kah ve tiah an langhter. Hi bantuk in sianginn ah ra riangmang in a rak kah hna hlan deuh ah hin a pi a kah ta hmasa tiah Abbott nih cun a langhter. Asinain a pi kong ah zeihmanh chimchepmi a ngei lo. Abbott nih a chim ning ahcun a min ah Salvador Ramos a si i kum 18 upami a si. Amah hi pistol a ngei, cun rifle zong a ngei tiah a chim. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.